Sukkot ding dan le mol ho, India lang hihen lang, ahilou le Israel lang a hi jeng jong le, asah ding dan bailam tah a chomcha a kasei hitiuvin. Amasapen tah a, amun lhen ding dan pa. Sukkot ding mun kiti hi van thengsel noi ahi ngai chu. Thingphung noi hilou ding, ahilou le in dan noi hilou ding, achunga imachan ali umlou ding. Thengsel a van thengsel noi hi ding, amun chu a-ui mun hilou ding, amun anam theng ahi ngai. Hitilai mun a chu Sukkot hin kisa ding ahi chu. Sukkot in sah teng le, isahna ding chu alen aneo ho seida tiuvin, achomlam tah in sei leu hen. Abang toh sei masapen leu hen. Sukkot bang kiti hi huin amut ling theilou ahi ngai ahi chu. Hia chu pon kikhai ho. Apon chu khitcha kheh jong le chun hithei lou ahi chu. Hia chu ipi abol jom tile Israel gam a hi India langa hung che bol thei mama hin. Adia India langa gu ho neng ahin te nia chu bol hoi cheh thei kit chu ipi ham tile. Abang khu halakha dungjuiya thing khat le thing, go khat le go khat kikah a, ahilou le thing khat le thing khat kikah a, tefach 3, khut tum 3, tefach khu halakha dungjuiya centimeter 8 hi ahi chu. Tefach 3 nan ti teng le, 24 centimeter hin tin. 24 centimeter sung gap chu, thing khat le thing khat kikah 24 centimeter sanga lhom jo umlou ahi a chu, hiche thing teni kikah chu abing a kisim ahi chu. Hiche hi Gemara in levut ahi e tia asei ahi chu. Chu levut dan kiti chu, thing khat le thing khat kikah 24 centimeter sanga lhom jo space um ahile, hiche thing le thing kikah chu abing a kisim ahi chu. Achu abang teni chu, laiya drawing kabol banga hi. Abang chu tola kona thing nan jam peh a ti hi. Achung gei, achung pen pa thing umna pen pa gei hi. Hiti thing nan koi peh a hi a le, hiche hi thing ahi, akhom keu hi vanga, abih bang ma kila chu halakha dungjuiya. Ahinla het diu chu, halakha dungjuiya bang kosher kiti chu tola kona tuh 10, tefach 10. Tuh 10 kiti hin tin, tuh 10 chan chu halakha dungjuiya 80 centimeter hi chu. Hijeng jong le themkhat na sanga, chet cha na bol a, na bol khel kha le na lhom jo thei. Achu halakha dungjuiya deisah um chu lai kasut banga, meter 1 na bol lhung ngal a pha chu. Achu meter 1 tola kona, ta meter 1 chan gei a, tuh thum thum kah 24 centimeter sanga lhom jo ken lai 20 centimeter kati chu. Chu 24 centimeter sanga lhom jo ti po ana tam kha le. Achu halakha dungjuiya na Sukkot sah chu pasul thei ahi chu. Achu deisah pen chu tola kona meter 1 sung chu, na bang sese chu. Tola kona meter 1 sung sese chu, go tai nan jam peh ding. Hiti chu go hilou a le Israel langa hi thih ho aman u tin. Khao jong man thei, ahivang deisah behseh lou. Khao sanga thih ho ahilou a le langa tamjo thih abol u hin tin. Thih na man thei le hoi pen hin tin. India langa chu go kimang hi a. Go ti chu meter 1 chan gei chu, 20 centimeter a kikah hi ding. Hichan a chu na bol thei ahile, hoi pen tah ahi. Chuti chu bang thum a na bol ding. Bang li na pa bol tete ngai lou. Chu halakha dungjuiya, bang ali, bang thum sese um ahile apha ahi ta chu. Chule, halakha bang a dinga het dinga poimo khat kit chu. Hiche jong a chu, hiche chung sese chu hom peng ta jong le khoh talou pi chu. Hiche chung sese chu hom ta jong le khoh talou. Achung lang sese chu, halakha dungjuiya gud asik mechik mechitza kiti hin tin. Amo a, achung langa schach toh kitoh lai se a chu apha ahitai ti chu. Chule, het dinga halakha poimo khat kit chu, hiche chung vuma, hiche tua isei pau go chung vuma chu, pon na khai nom le na khai thei ta chu. Polanga chu, na khi mat nom le na khi mat thei, avang chu bang a kisim talou ti chu. Hilai a go nang sam pa chu, chu abang a kisim ta chu. Hiti chu halakha dungjuiya, Sukkot abang kosher kisim thei chu. Anoi langa hom um thei, um thei lou ham, nomsah thei, isei bang uva chu, nomsah jong le, tefach 3 sanga ti chu, deisah chu 20 centimeter sanga lhom jo. Ei thei sanga hisah ati uvin masa India langa chu khomsah teitei, khomsah teitei ngai nai sai lou. Abit chana la hoi pen hi. Tun, akhu chungchang thu sei leu hen. Akhu chungchang thu a het diu a poimo chu, akhu chungchang thu a het diu a poimo chu ipi ham tile. Halakha dungjuiya, akhu a man thei ding kiti hi chi thum um ahi chu. Akhatna a, tol a kona keh thil hi ding, anina a tol toh kijop mat talou hi ding, tol a kona na tan lhah chaisa thil ahi ngai, aban teng le athumna a, bohna kisan lou ahi ngai. Bohna kisan lou ti chu ipi seina ham. Tol a kona hung keh thil ti chu thing jong na man thei, go jong na man thei, ahilouva le, la India, Israel langa hi go, lungkang tabang neocha cha tamtah tah kikhit khom kaman jiu hin tin. India langa chu na nop lou na man thei cha jong chu, val thing na ho na man thei, apoimo chu a ui lou ding ahi ngai. Aban teng le, ahinla kisat lhasa ahi ngai. Vetsahna khat a thingphung keh pa chu, abah pa chu kaman den thei tia na man den thei lou ahi chu. Na sat lhah teitei ngai na. Avang Israel langa um ho dia chih thei ngai chu, area a ho, in mai lah dunga keh ho, government na thingphung ho hi, chu hi tohkhah lou ding, chu hi na tohkhah leu ti chu, hichu na sat lhah uva chu na man uva ahile, gucha kikit ding ahi chu. Chu halakha dungjuiya phal lou hin tin, Sukkah chu ei a ding mong mong, ahoi tah a, ei mong mong, ei sun mong mong a sem ding hin tin na. Ahilouva le area te koma, agam nei te koma, hung sun India langa lang dinmun kisei le, haosate koma nathum ahile, amahon phalna napeh uva ahile vang, naman thei hi ahi chu. Achunga, tua thum ho ga sei kit leu hen. Chu, tol a kona hung keh ahi ding, tol a kona, hung kehna kona kitan lhasa ahi ding, athumna bohna sa neilou hi ding, bohna neilou hi ding ti chu ipi seina ham. Halakha dungjuia, temple khang laiya chu thina bohna ana sang thei, na sang thei lou um ahi chu, Torah in ipi asei ai. Numei khat chu athen lou teng le atouna mun jouse boh ding aduda halakha um ahi chu. Ahivang chu tu khang a ki apply to, hiche para tu aduma um talou. Ahinla athil pa chu bohna la thei lou ahi ngai. Hiche bohna isei pa chu transfer kibolna thei lou ahi ngai. Ahi chu ahina dinga chu, chunglanga thing, het thei diuva abaina pen tah dinga chu, imelchihna diuva chu, thing khat chu, thil koina naman thei ahile, hiche thing chu bohna kisan thei ahi chu. Ahivang thil koina naman thei ahilou le, vetsahna khat a, thinga kisem kong ho khu. Tol a kona kisat lha ta chu, hijeng jongle, thil koina kiman thei hi chu na chu, halakha dungjuia abohna kisang thei ahi kiti ahi chu. Hitabanga chu, go ni ajam khom uva, alah a, amani kah a chu, bora akoi uva, bora chunga nel ho akoi jiu. Hichea chu athinggo teni ho chu thil koina amanna kisem ahi ta chu. Hia chu halakha dungjuia bohna kisan ding ti chu. Achu deisah chu bulung kah naman leu kimang hintin, go naman leu kimang hintin ahinla, thil koina kimang khalou, thil koina kimang lou ahi ngai ahi ti chu. Hiti chu shchak kasher hung hi ding. Hia chu shchak pa chu, hiti chu kasher hung hi pen tah hintin, hiche teni chu hoitah a ihet phot uva ahile, adang chu jeh le ve ho, kidoh anei le, kidoh ve thei u hintin, ahinla lhangpia, hiche teni a chu, kichehsel a nomtah a shchak iman thei diu ahi chu. Shchak pa chu bitchet ngai am, bitchet ngai lou ham. Halakha dungjuia bitchet nang la khoh lou pi chu. Tui lut lou thei lou liuva, tui lut lou thei liuva, bit nang la khoh lou pi chu. Hijeng jongle deisah chu, ina kijam teng le chunglang ahsi namu na, ahsi ga mu na kham a le apha ahitai ti chu. Ahinla kikah behseh lou ding, nisa hung lut na le, nisa sanga alim atam jo teitei ngai. Alim alhom jo kha le, halakha dungjuia shchak chu pasul hi ahi chu. Tov, toda raba.